Tongbor kwtal swlaijak jorao bihik bwsa hik sa khibilaiwi kubuni chwla kubuni bwrwi bai khalaimani abo salbrumni patimung se wnglai tonglaisio. Tiprasa dophao simiya kubun dophao bo nukjago, salbrumno obo koktwmani bwlaio se nukjagwi tongsio. Abo haino Ambasa thana bai khopjak Raipasa kamio tongnai Somendro Debbarmani bihik Sanjita Jamatia kwmajao kha. O patimungno kwtwngwino o talni thangnai nwi salmario Ambasa haba nogo eba Ambasa thanao kaisa mising dari bo khlaijakha. Koktwmao sawi mankha, thangnai salmario pha salni phungni dam chitamani jorao Ambasa hatio thana hwnwi thangmani Sanjita Jamatia tei nogo kiphilwi sokpailiya. Abono rwksawino bwsai Somendro Debbarma lukurokno kok kwcharkha. Tumung bihikno kebo kunu mungsa jaga thairogo nugwi tongkha hwnkhe kokduk bai sanani bagwi. Kokduk number 9366645819. Lembusara Bagbario tongma Rajashree College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutara nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei logeo tongnai 100% making charge off. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai.